Cɛ gɔaa, lar yɛ nɛr malä kiɛ nɛr malä wëë kä yɛ. Cɛ ben walɛ kɛ cäŋ 14 kä pay 3 ruɔ̱n 2026. Ɛn dämandun yɛɛr cɛ mɛn ŋäc yɛn ɛn lan bikɛ lɛr com ni kɛn ta̱a̱ gaŋ kɛ wä dee gɔrɔr kɔr gaŋ kɛ gua̱n tɛr. So ner ni diaal la bun tin lɛr bum kɛ kui̱ nuɔɔrä kiɛ bun da̱ŋ diɔ̱k ti lan ka ner, ner man kɔn gua̱n kɔn la pal. Ner ni diaal tɛr ko̱r. Kä lar tɛth lɔaac nɛy tin lɛt kä social media bum kä dee nuɔrä dee kɛ lɛr jek kɛn ta̱a̱ kä dee naar luäk kɛn ta̱a̱ kä dee kɛ go̱ny. So lar yɛ tɛth lɔaac. Ner nɛy diaal ti la page mi tin la share kä lɛth kɛn share kɛn thi̱n inɔnɔ kä ku kɛn like. So ku kɛ page ku function kɛ tin lɛt kɛn kɛ. So lar yɛ tɛth lɔaac. Inɔ. Ku kɛn share kun bäkɛ ti kɛ bo̱ny la jakä ti very important yɔ mi ca duɔr jakä cɛ jek. So bɛ jɔɔc mi cɛ guic ni wä mi dia useful bɛ lat kä social media ku bɛ na wä luäk. Inɔnɔ. So kɛn share tɔ kɛn ku page dal kam nhial ɔ participation dun. Kɛn ta̱a̱ ku mi liɛŋ jɛ mi lat kɔn so bɛ nɛy ti ŋuan bɛ kɛ kɛn ku go̱r kɔn duɔɔp in dee kɔr gaŋ jɛ. Ɛn cɛ ben a walɛ ti ka jɛn dan ti cop diɔ̱k ti go̱o̱r ɔ bi ruac thi̱n. Ala pan cɛ ruac cɛ lɔ̱ŋ kɛ kui̱, cɛ ruac cɛ lɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ ɛn dɔ̱ mɛn la tin ci ja̱a̱ŋ rial kɛn tin thil kä nuɔɔr tin ku la challenge kä nuɔɔr tin ku nuɔɔr lɛ ja̱a̱ la kɛn diaal lɛ ci kɛn dee succeed. Inɔ kɛ ku ja̱a̱ŋ nuɔɔr la am kɛ kɛ. So cɛ kɛ lat pan. Ɛn walɛ dee ku pin jɔkdiɛn ko ti kɛ lɛr da̱ŋ diɔk ti bä lat ti lɛr nhiam. Bä ruac bä duɔl loc kä ti kɛ nɛy ti ci gɔ̱a̱r pan kɛnɛ pan kä jɛ ɛn ɣöö nath nɛy lo yɛt. I̱ ca kɛp kä America i̱ ca yiɛn la kuäärä rɛwdɛ kä SPLM-IO. Inɔnɔ so go̱o̱r ɣöö ti ɛn bä la̱r kɛ. Mɛ rɛwdɛ bä ruac kɛ guäth in te rik. Inɔnɔ cin tin te rik lɛr mɛ bee kä nɛ kɔn diaal mani kɔn. Tin ruac ɛlɔ̱ŋ ca bo̱ny ni ŋuan ya jak kä ɣöö dee nɛmɛ dee la lät kä la na lät yɛ bä ni wɛndun ɣöö bä loc thi̱n bɛ nyɔk a lat kɛ ɣöö ram mi kɛn liŋ kɛ guay ci wä tɔ bɛ lɛ wä liŋ. So lɛr kɛ kui̱ wi̱i̱ni ci mɛn te Ulaŋ kɛn Akoba tin ŋot kɛn ja̱a̱ŋ kɛn kɛn an nyɔk a näk thi̱n kɛ ruɔ̱n mɛ go̱o̱r kɛn ɛlɔ̱ŋ ni wä dee struggle. Lɛr in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛn bä ruac kɛ ta̱a̱ ɛn tekɛ kuan. Kuan ɛn cam kɛ kä South Sudan mi la nööŋ kɛ la good and service, nup ɛn ca factory kɛn pi̱w kɛ tin kɔ̱kiɛn ti nööŋ kä Uganda. Kual nööŋ kä South Sudan plus ruac mi ca lar ɛ doctor mi ca la Akɔl wala Akuɔl mi lar ɛn ɣöö yɛn ji̱ South Sudan ba duel wal ba gak kä South Sudan. So ba mi ci raan moc juey bi raan wiaa nyuɛɛni cök jiɛn ki cök juaacni. So tëëkɛ mi bä lar mi bä ku lar nuɔɔr tin kɔn te kɛɛl kɛ ji̱ South Sudan kä ku kumɛ support ɛn ɣöö kumɛ tëë mi gɔaa mi lätɛ. Inɔ. Mi wa kä lɛr nhiam yɛn nɛy tëë kɔn tëë ruac pan ɛn ɣöö nath ni lu yɛt i̱ ca yiɛn so dee jiök ɛn ɣöö cɛ jɔɔc i̱ cia kac ni jɛ kiɛ ci dundun ca lɛr mi baŋ. Propaganda kä ja̱a̱ŋ kä jɛn i̱ kual lat yɛn ɣöö ja̱a̱ŋ gua̱n kac kä la kac da̱a̱ rial kä bɛ kɔbɔr bɛ na mobilize kɛ jɛ cɛ mëë ca lɛl cɛ yot te nuɔ̱ɔ̱r ŋuan i̱ share tha̱a̱ŋ a ku kɛn share ko dee kulɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö a thuɔ̱k a puc dɔ̱ɔ̱dɛ te ram bä raar kɛ ɣöö ci thuɔ̱k. Tha̱a̱ŋ nath ku kɛn share for their happiness kä nuɔɔrä ɛn ɣöö cɛ gɔaa kɛ ɣöö ca SPLM ŋa̱t ca ɣöö yieen America mɛ. Ci kumɛdiɛn bi lɛ pa̱a̱th cɔl kɛn ɛ kumɛdiɛn kä ɛ tëkdan kɔn diaal kɔn ɛ la nuɔɔrä. Ɛn ram mi cuc kä South Sudan kɛ li̱w tëkdɛ, life dɛ, ɛ jɛn biɛl ɛ yɛl ɛmɛ mɛ cäŋ ɛmɛ, ɛ jɛn bia tëkdu mɔ. So mi wi̱i̱ guic ni ɛ dee jiɛɛk, so yɛr ni you are destroying your life. La yɛr ni tëkdu. So go̱o̱rɛ jɛ mi dee kɔn support kɔn diaal kä jɛn fat mi bi kɔn kulɛ jab bi kɔn free. Ci ɣöö bɛ free ni nuɔɔrä kärɔ. I̱ ben raan kä South Sudan bɛ dhil freedom bɛ dhil jɛ kä SPLM-IO mi wee pa̱a̱. Kɛ ɣöö nɔnɔ cɛ gɔaa ni ɣöö dee kɔn mi dee bɛ la harmful kä jɛ ci dee kɔn a nhɔk. So dee duɔr ni ben la harmful but ci kɔn dee nhɔk dee kɔn react negatively. Jɛn nɛy tëë dɔ̱r lɛl kɛ enjoyment kä ɣöö ci lɔcdun tɛth. So dee jiök ɛn ɣöö ca ci Kuoth ci ruac cɛ tɛn i̱ ben kɛ yɛ cɛ lo̱k. Gɔaa ni nɛy ri kui̱ share kɛ go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ thɔl ŋa̱c. Ala nath ni lu yɛt cɛ mëë cä lat yɛ. Cä lat kä comment gaar kɛl. Mi ci share nath ni lu yɛt ki u yɛt nath ni ɛn walɛ. Jakä America kɛ run kɛ cäŋ Kuɔth. Kɛ cäŋ kä 15 kä pay te kɔn thi̱n pay 3. So bä kä Nebraska kä Midwest bä ji̱ kɛ nɛy diaal tin SPLM-IO members tin te kä America. Nɛy diaal in ji̱ South Sudan ci ma nuɔrä kärɔ. So nɛy diaal kua SPLM-IO ku kɛn support kä America. So bi wee run kɛn diaal bi wee kä Midwest bi kɔt kä wi̱i̱ tin thiek jɛ ci Minnesota. Ram mi nan bä mi te ni South America bä mi luäŋ rɔɔdɛ so bä rɔm wee rɛy nhial bä ben bi nɛy ti ŋuan lɔŋ wee ben run bia nɛn. So cɛ jɔɔc ci nɛɛk kɛ bɔt tin bi receive kä jɛn Midwest kä Kä Nebraska cikɛ bi raar, ci spokesperson dee bi raar ci ruac cɛ lar ni wä we are prepare everything is for reception. So ca gua̱a̱r ca rial kä jɛl freely ku jal mi mission mi official mission mi ca rial kä America kɛn European Union mi thil mi dee rut mɛn gɔk. Inɔnɔ bɛ ruac kɛ nɛɛk freely kɛ ŋa̱c jɛn ɣöö kuäär mi lɛni mi gɔaa lɛt ni freedom kɛ ɣöö dee South Sudan dee te development. Inɔ nɛy diaal nyiir wut i̱ cɔal Riɛk Macar bä ti la kueth so irun bɛ kula wee a puɔc kɛ yɛ kɛ ɣöö ɛn mission lat kɛ mɛ nathaniel wi̱i̱ yɛt jɛn mission gat Macar. So ɛn path bɛ jɔɔc thilɛ gua̱a̱ bɛ gat Macar wä thi̱n bɛ te thi̱n la kuäärä. Ta̱a̱n bi ku luny jɔk in ila a kuethi kä ɣöö ku naan a naŋ a thuɔ̱k lo̱k jɛ. Kɛ nɛy ti ci pa̱r wee ci gɔy kɛ pa̱r wee ram kɛɛl cɛ kɔn te ni kɔɔr bɔ cɛ rɔ jiɛk mi gɔaa kɔɔr Riɛk Macar ci rɔ jiɛk kɛk. Kä ci rɔ jiɛk mi gɔaa mi gɔaa ji̱, but at last bi wä pɛl la ji̱n gua̱n tɛɛrɛ i̱ köö ca yiɛn cɛ jiɛk. Inɔ irun bɛ wee a puc mi di̱i̱t kä yɛ bɛ wä bɛc köö kɛn video ni lät yɛn kɛ kuak kä record. Inɔnɔ. Kä raan mi ci mi bi duɔl lo̱k bi kulɛ wä ben thi̱n i̱ yɔn cɛ gɔaa. So i̱ cäŋ bil te thi̱n bä la ya dhal kɛ ba i̱ guic ni wä ji̱ ram mi te ŋi̱eth ti kɛ riɛk. Inɔ thilɛ thuɔ̱k mi tekɛ ji̱. Nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö kuääran ni wä yɛt nathaniel so tëë thi̱n kɛ mal kä bi Kuoth bɛ mal rep kɛ ɣöö bɛ nɔmɔ mission nɔmɔ bɛ thuk kɛ ɣöö dee gat Macar dee luar kä dee South Sudan in general dee luar. Inɔ. Lɛr rɛw dee wee kä hostile place ce̱tkɛ gua̱th in te kä Upper Nile la Akobo kɛnɛ wec mi cɔal Thuluk kä ŋa̱t ki kä ŋa̱t in general kä Wulaŋ kɛnɛ Nasir. Please. La ni yal te kä Thuluk kä Wulaŋ ca kä buk dɔ̱ ci Kuoth kɛ kɛn. Yɛn cua ŋa̱r kɛ mi la riɛk. Ɛn la na la liɛn ni ciaŋ mɛ mi cɛ ŋɔaŋ ɛ cɛ lɛ te mandan mi ci jɔwr nyɔ jäk ni ni wä dee lat. Cɛ go̱r ni wä bɛ nyɔk ɛ lat la na la liɛn ni ciaŋ. Ɛ la gaat wuɔcɛ kɛ. Gaat wuɔcɛ kɛ ni ram mi teth mi ŋäcɛ ci te la ja̱ŋ. Mi ti la ja̱ŋ gaat wä te thin ko bi wä kua mobilize ni ji̱ ko jiök ja̱ŋ yɛ mi raan gɔl ɛ wä bɛ jɔc cɛ ca opposite kɛ ni dɔ̱ bɛ lat bɛ luth. Ko nhɔk lat. A guiy jɛ nak gaat ku gɔaa ni lat bi nyuur yɛn gaat ku la ji̱n ja̱ŋ. But yɛn nɛy ti la nuɔɔrä tin lɛt la nuɔɔrä cua tɛɛ ŋuam wä ɛ gaatkun naŋ kä border Ethiopia kä kɛmni. I̱ yɔ mi wi̱i̱ yiër ni luɔk mɔ kä Thuluk mi kuan al bäk thi̱n bi wuni ben te thi̱n bikɛ buɔy ni kiɛn yath yiër i̱ yɔ ci kärɛ kiɛn jek bi kɛn kɛ liac bi kɛn kɛ kap bi kɛn kɛ kap gaatkiɛn gua̱a̱n tekɛ thi̱n kɛ gua̱a̱ mi kɛ li̱w thiëëk. Cɛ dee mi nan dee raan te ni dhiee jäl wi̱i̱ kä border Ethiopia. So thia̱kɛ. Kɛ ɣöö nɔnɔ bi gaatkɛ bikɛ cuɛ te gua̱a̱th safe i̱ yɔc riɛk yɛ jek bɛ jek ala wuni. So bia kɛn. Inɔnɔ nɔmɔ go̱rɛ jɛ bia la lɛt kɛ ɣöö ɛn gua̱a̱th te gaat thi̱n la tëë kɛ overcrowding. Gua̱a̱th te gaat thi̱n ɛ gua̱a̱th nɔn nɔn. Dee duɔ̱ɔ̱r ben nhial dee kä bäk ci rɛy nhial ŋäc kɔn mɔ la gaat ɛ bäk dee naan ben bä ti ja̱a̱ŋ dee kärɛ kual ji̱ rɛɛk dee kɛ yɛ ben näk kɛ ɣöö te in wi̱i̱ kaal dɔ̱ dak mɛckun dee kɛ yɛ ben näk kɛ gaat kɛɛl so dee kɛ population di̱i̱t dee kɛn näk. Ɛ la kumɛ South Sudan cɛ fail. Kɛ ɣöö ɛn kumɛ mi cɔal kɛ riabɔl ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n di̱i̱t mi ɛn ɛmɔ bi riabɔl bɛ ben. Mɛn kuɔl cɔl te kɔ opposition ɛ riabɔl ba cɔl bɛ ben te ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bɛ bi ruac ni kä Washington DC. Kä ca kuar ɛn kula kuar South Sudan ca kɛ cɔl. So nyoth jɛ ci kumɛ cɛ fail. Kɛ ɣöö cɛ fail, kä ja̱ŋ ci rɛ kɛ lɛt, ɛ lɛt bä. Cɛ kɛ lɛt jɛn ɛ lɛt. Ɛ lɛt. Ram mi go̱o̱r mɛn camɛ cɛ diɛɛr kɛ mɛn dee nɛy ti kɔ̱kiɛn jek. So ko̱ nɔnɔ bikɛ na näk bi kɛn te kä ɣöö kam lɛɛr ɔ ko̱ ci kɔn ŋa̱c an fail. Canɛ na näk. Nuɔɔri canɛ kɛ näk. Yɔ banɛ yɔ fail bi kɔn ram yɔ rɔk yɔ bar gua̱a̱n wëë thi̱n. Kui̱c kɛnɛ tëë mi dee kɔr yɛn luk bä mi ci immune ti thuɔ̱k dee na wä kap ni gua̱n thi̱n na wä thi̱n. I̱ ci kɛn care about this one. Kä cäŋ ba wä kɛp cäŋ kɛl. Kä ci ɛ gaat näk ni dee a näk ca bi wä jiɛc li̱th. Kä cäŋ kua näk ci ka dɔŋ ti di̱t ti ca useless ci Salva Kiir Mayardit ti kɔn wut i̱ cɔal i̱ Paul ŋa̱t Manyaŋ ŋa̱t ma, wut i̱ cɔal i̱ Paul ŋa̱t, sorry. Wut i̱ cɔal i̱ ŋa̱t speaker mɔ. Inɔnɔ. Kä nɛy tɔ̱ cikɛ dɔŋ ci ka useless. So cäŋ lɛ raan näk bä ci thia̱k dee li̱w kä rɔaar ci thia̱k nɔ dee li̱w ku kɛn nɛy ti young people ce̱tkɛ gaat ku kɛn kɛ lɛ näk. Kä ci runkiɛn cikɛ ŋuan ci ka nɛy ti dɔŋ. Inɔnɔ. Kɛn tɔ̱tɔ̱, la wut yal Michael Makuei Lueth. Inɔ. Ŋa̱t Manyaŋ Jiökni, Kuɔl Manyaŋ Jiökni. So ci ka nɛy ti di̱t ti dɔŋ ti thia̱k lia̱a̱. A duŋ ci ɣöö kɛ nɛy ti kuäär ti ku kɔak South Sudan lɛ cam bä ri̱ni kɛn tɛ cikɛ lɛ jal a jɛ raan cuŋ kɛ jäl kɛ la niɛt kɛn rɔ to̱ŋ. So cikɛ jiɛɛk. Go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ population ɛmɛ ɛ la future generation bi kɛn kulɛ näk kɛ kɛ kɛɛl kä li̱wkɛ kä cikɛ thia̱k a lia̱a̱. So nɔmɔ bia ti̱i̱t ɛ gɔaa go̱o̱rɛ jɛ bia gaat, kä gua̱th ce̱tkɛ Wulaŋ, Nasir kɛnɛ Akobo, so bia gaat bikɛ remain. Yɛn ji̱ Akobo gaat kä ku remain ni kui̱ yiër. Inɔ yɛn ji̱ SPLM-IO yɔ yɛn bia kɛ bia nyuuth thi̱n rɛk. Ba kuändun ba nöŋ ji̱ kui̱ yiër kɛ ɣöö ti mɛnkun wi̱ni bi kɛn a nöŋ yɛ. Inɔ. Yɔ mi ko̱r ben bɛ jiäkni yɛn di̱i̱ni kärɔ bia te thi̱n nɔnɔ. Mɛn gua̱a̱ ti jɔɔr yi cua car bi na luc jɔk cua na luc jɔk mi kɛn nɛ mɛ kɛn te pek. Inɔ nɔmɔ dee lar yi. Kä dee lar ni tin te gua̱a̱ mi dee lar ji̱ Nathɛr bä mi tëë ni tɔt te kä Nathɛr ti ci ta̱a̱ ji̱ kumɛ wä jɛ gaatkun naŋ kä kui̱ yiër kä burɛ biey. So bi wä te thi̱n wi̱ni bi yɛn duɔɔr jek gua̱a̱ bia naŋ kui̱ yiër mi duɔɔr jek mi cam gaat mi rɛc kiɛ ŋu bi no̱o̱ŋ kä kui̱ yiër. So bi yop ben cieŋ la cieŋ ni ji̱n wut ku cieŋ wi̱i̱ ka lɛti. Kɛn cieŋ yɛn a la wä nɛy ti diecni bia cu cieŋ ŋäc yɛn ɛ lɔr yɛn mi ko̱r ben bia cu tɛr la pa̱nykun. A do̱nh nɛy ti a tiath ja̱ŋ rɛy rɛ̈ɛ̈k ko̱ cɛ ci ruacdɛ nɛmɛ kɛ ruac nɛn ti kɔ̱ŋ cɛ bi wä lɔcdiɛn. Jɔ̱ɔ̱n wa gaatkiɛn nɛ we don't care about them ko̱ cikɛ gaatkiɛn ikɛn ci bi lɛ di̱t ni gaatkiɛn kä nä kɛn gaat nɛn ti kɔ̱kiɛn tin ci gua̱nikiɛn li̱w gaat ɛn kɔk kɛn kɛ yɔw. Nɔmɔ dee lat yɛ. Mɛn dɔ̱diɛn dee lat la kumɛ South Sudan ca kum mi ci ta̱a̱dɛ ci na gɛy tin lɛt kɛ kɛn kɛ. Ci dɔɔr mi di̱i̱t ci te rɛydiɛn mi bec bec ɛlɔ̱ŋ mi dual kɛ kɔn jɛ ɛlɔ̱ŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti ŋuan i̱ a lat mɛn daan ni nyimandan mi ci ruac. Mi la la gɔr dool ya so nyamɔ ci ruac ɛlɔ̱ŋ kä tin ci lat kɛ thuɔɔk. Tɔ̱tɔ̱ tekɛ thi̱n wal lan ka liŋ bä kä na. La Uganda kɛnɛ Kenya duundɛ ɣöö in most Uganda kɛ ɣöö Uganda jɛn nööŋ kɛ all the finished good and service nööŋ kɛ Uganda. Nööŋ kɛ tin la kuän ce̱tkɛ good like nup kɛnɛ pi̱w ti math kɛ soda ni kɛ ŋuuni tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kua cian kɛ kä Uganda kua factory kä Uganda ba kulɛ cian kä South Sudan. Inɔnɔ. Kɛ ɣöö nɔnɔ ci Ugandese cikɛ cop ni kɛ ɣöö a la tin ci dee din expire kä store. Tin ci dee din expire kä store tin ci jiɛɛk ba kä lɛl ba kä nyɔk moc kɛ dee dɔ̱diɛn. Sometime ba nööŋ bä tekɛ ni thi̱n te warɛganikiɛn jɔɔtdiɛn ci dee din ci expire already. Bi logistic manager bɛ kɛ check bɛ kɛ naŋ kɛn diaal ba kä naŋ ba kulɛ supply to South Sudan. Kä kɔakɛ ni ji̱ South Sudan kɛ yɔw ca käm ni kɛ ba kɛn tin ci dee din expire cin tin dee puɔ̱ny ran moc kɛ riɛk. Whether kuan nup kɛn kɛn soda ni kɛ pi̱w ba cɔn kɛn diaal tin ci dee din expire ba thol kä ta̱a̱ jiar ba thol kä ta̱a̱ jiar kum bɛ kɔk yɔw tɔr kä ta̱a̱ jiar bɛ kulɛ cɔn kuɔl naŋ kä South Sudan kua lɔ use ji̱ South Sudan. So guam mi cuɔpdiɛn kä Fort köön wec mi tekɛ nɛy ti pɛl pɛl. Fort la tëëkɛ control mi di̱i̱t. So jɔɔcɛ cia kɛ mɛn ɣöö mɛn naŋ kɛ wi̱c ɛŋu kä mi ɛ mi gɔaa mi legal things. So ba date expire date ba check. Kɛ ɣöö te ni kɛn ja̱a̱ŋ ni ɣa̱l ti kɔn kä ŋa̱t ni ca lath ram gat nyiman wi̱i̱ a lath kä kɛɛlɛ kä lɛ nak mɛn ci Salva Kiir lɛl. Inɔ yɔ̱t ni Salva Kiir kɛ ca na cäŋ ci ram mi pɛl pɛl expire date duɔrä nɛn cɛ lar nɛ mɛ jiɛkɛ. Bi yɔ̱a̱n na guami kä president la Museveni. Bi Museveni bi yɔ̱a̱n Kiir kä tëë nɛy ti nyuɔn na kɛɛl di lo̱k wä kɔakun. Bi Kiir bi jiökni nɛy tɔ̱ ba wuc ni raan bä lät. Ba jiökni ni thɔr biɛl Uganda raan cikɛ ciɛk kɛ duŋdiɛ la ben ma nööŋ kɛn kuan mi nööŋ kä South Sudan. Ba nööŋ ba ben supply ba ben kɔk nɛy tin innocent tin tekä ŋa̱t tin tekä ji̱ Juba. Ti kula wee kɛ ji̱ ŋa̱t kä tɔ̱ ti thuɔk lät kɛn kä cam kɛn mi̱th i̱ jiɛk luaŋ kɛ. Ɛn bi kɛn a ben kɔk bi kɛn cam so nɔmɔ tëëkɛ mi yɛr a puɔ̱ny kɛ ɣöö kɛ mi̱th ci expire. Ɛnɔ ala expiration duɔr mi ci expire kä mi ca factorize so bi chemical ëëdan ëë kual factorize kɛ jɛ bɛ ben la ba luäŋ. Moc raan kɛ riɛk jɛn kua tin factorized good mi ca duɔr nɛn la ci expire ba yak. Kɛ ɣöö tëë mi yɛr a puɔ̱ny. Kɛn kual use ɔ ji̱ South Sudan. Ɛn tämɛ ji̱ South Sudan cɛ lɛ cop ni kä ɣöö doctor mi di̱i̱t mi doctor mi ŋäcɛ gɔaa ni ɣöö what is important of hospital, how hospital is important to the public or to the citizen of this specific country. So cɛ bä raar lar jɛ ni ɣöö kɛn ji̱ South Sudan ko ji̱ South Sudan ko influence ni ɣöö yɛn ba duel wal ba gɛk. Banɛ loc ni kä traditional medication. So ba duel wal ba gɛk kä South Sudan. Bi mi ci raan moc juey ba wee a tit kɛ ciö jiaath ki ciö juey kä bɛ ben map ki ji̱th juey kä inɔ ti la bi lɛl kɛ mëë dan ikun a lɛ thil wal. Kɛn bi na loc thin traditional way of medication ba modern one ba päl ba duel wal ba gɛk. So nɔmɔ ci ji̱ South Sudan ŋuan cikɛ fiɛl cɔk kä kɛn nɛ ti ci Salva Kiir Mayardit in tamɛ cɛ nɛn lat jɛ na cɛ wä kä ŋa̱t i̱ wa cɛ wä kä South Africa wee duel wal. La kɛn official ti dit mi ci raan te juey bɛ kɔt kä tëëkɛ yio̱w kä tëëkɛ passport bɛ wä country dɔ̱diɛn ba wä cure. Kɛn i̱ gat ran tɛth juey kɛ ɣöö gaatkiɛn bä tekɛ different country, thilɛ gat mi te kɛɛl raan gɔaa la ben i̱ ciek bɛ gat ben go̱r yɔc gat jɛ bɛ loc. Kä Uganda ki Kenya ki ŋa̱t ci kɛn kɛ lɛl South Africa ni kɛ tɛth thi̱n kɛ tɛc. Ɛnɔ. A puɔ̱ny ni te ŋuam ku ŋa̱t ku lɛ te kä hunting ground mi cɔal South Sudan ku yio̱w ku lɛ lät guam mi. Gaat nɛn ni thil raan passport dɔ̱ ci raan dee kɔr bɛ wä nɛn kɛ. Gaat in te kä village level kɛ ɣöö tekɛ kɛ dɔ̱ mi ci jɔɔc ɛ duel mi a duel war yal kä. Dee tekɛ wal bä ja naŋ raar vaccination and other things and mobile clinic ni ti jäl kɔ kɔ nɛn tin pastoralist in te ɣɔk. Kɛnɛ clinic bä tin ca lat kä county ni inɔnɔ. Ala ŋa̱t ala public facilities tin kua fund humanitarian. So kɛn tɔ̱tɔ̱ luäk kɛ nɛy in tekɛ locality. Wiɛ thi̱n jiök bä tëë nɛy ti ci raan dee tekɛ luaŋ mi dee kɔt wëë kä Uganda. Thil yio̱w ti dee kɔt Uganda. Kä thɔɔth ɣöö thil capacity bä mi dee raan naŋ duel wal kɛ jɛ kä Uganda. So nɛy tɔ̱ bikɛ li̱w rɛy Juba kɛ ɣöö thilɛ duel wal. Kɛn jɛn tɛtkɛ tin tɛtkɛ cio̱kiɛn kɛnɛ juac lɛl kɛ ji̱thkiɛn. So mëëdan mëë kuak use ca ŋäc ca dee min ŋa̱c inɛ mɛ wɛl malaria kɛ nɛ mɛ wɛl nɛ mɛ kɛn nɛ mɛ wɛl nɛ mɛ kɛn. Simple pek na mi kɛc kɛc bi la thok bi nyuey. Inɔnɔ bɛ duɔr bɛ kiɛr ko luäk ko nani ŋuɔ na thil na luaŋ te na te luaŋ. Ci wisdom ci spread. So ci expand ca wal ca la. Ca juey moc kɛ wɛl, ca juey moc kɛ wɛl. Mi ku raan lɛ wɛl a wi̱i̱ wɛl duɔr nyuey kä ci jɛn duŋ nɔmɔ kä. Bi wä lɛl ɛ ciöc jiath kɛc kɛc bi lɛl. So nɔmɔ riɛk. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö kä nɛy tin bikɛ ŋa̱c kɛ ɣöö cikɛ nɛy diaal a ka ŋäc ɔ ciöt nɔmɔ kä dee nɔmɔ ŋa̱c in dee lɛl ɛmɛ i̱ wɛl. Mëëdan bä tekɛ ji̱kiɛn ci cia pek rɛw ɣöö ci te juey bi ŋɔaacni ɛ dɔɔr wi̱i̱ tet. Tekɛ nɛy ti ŋäc ciök jiɛn bi raan wä ram mi di̱i̱t bɛ wä tet bɛ kulɛ ben ka̱m ram min go̱o̱rɛ ba kulɛ wä ka̱m gat ki ram ɛ te puɔ̱nydɛ kɛ duaal. Inɔ. Bɛ ŋot bä go̱o̱rɛ laat kä laatkiɛn tɔ̱ ba pɛy kɛ yio̱w kɛ ci kɛ na bi nyuɔ̱th puɔ̱ny jiɛn tin tëëk na. Bi raan dun wi̱i̱ a tɛt dɔɔr bi ji̱th kɛ ŋɔk ben nööŋ la cɛ geth cɛ woc kä ciɛpdɛ la ca bi lɛ ŋic bɛ ben kɔak kɛ yio̱w. So ci bi di̱t ni kökdiɛn lɔ̱ŋ kä humanitarian agencies tin luäk na humanitarian aid, I mean, tin luäk na kɛ wal. Ba kööm mi wa lar ni wä South Sudan ba duel wal a gɛk ci nɔmɔ tɛ bek kä Salva Kiir Mayardit ciɛ lat ba wur in daal. Bɛ jɔɔc ba gɛk mani humanitarian ŋa̱t hospital. So bɛ jɔɔc bi ji̱ South Sudan bikɛ li̱w kɛ lack of medication. Ala kumɛ South Sudan mɛ kok ɛ lat kɛn tɔ̱tɔ̱ guic ɛn ŋɔ. Dee kulɛ ciɛ dɔ̱ ci rial kɛn ɣöö kɔn official canɛ nɛy tin tekɛ South Sudan kɛn diaal canɛ kɛ thuk ɛ näk ban lɔ duɔth kä country la kɔn ki bi gaat kɔn lɔ duɔth thi̱n kärɔ. Kɛ ɣöö nɛmɛ ɛn ta̱m mi lɛl jɛ ɛn ɔ. Ɛ nɛy ti ci rɔ näk. Ɛ nɛy ti go̱o̱r ɣöö bi nɛy diaal li̱w rɛy Juba. Kɛ ɣöö ɛn duel wal. Ɛ ji̱ luäk ɛna la tëëkɛ 75% bä kä human life. Jɛn cɛ kulɛ jɔɔc, jɛn kulɛ jɔɔc ɔ kui̱ kɛ liak kä Western world. Then wi̱i̱dɛ kɔ̱kiɛn kɛn cop ci mɛn te Africa kɛnɛ wi̱i̱dɛ in te kä Asia. Inɔ. But kä Western world guamɛ dak liak. Li̱w raan ni kɛ accident mi ci cu mal näk ni guamɛ ŋu. Ɣöö te duel wal thi̱n luäk ɛna. Ba i̱ mal luäk. So mi wä wal thil bi nɛy ti ŋuan bikɛ li̱w ram ci tekɛ accident mi ci bɔt jek bɛ li̱w. Kɛ dɔ̱ ca yio̱w mal jek naŋ jɛn kä Uganda. Dɔ̱ thilɛ ŋa̱t, thilɛ yio̱w ti ŋuan ti dee wä kɛ jɛ duel wal kä country dɔ̱diɛn. So mi lɛl jɛ nɔnɔ. Kä bä report kä ca pi̱w luäŋ ci mëë ca lat cɛn wä pɛlɛ ni wä cɛ dia thuɔk a thuɔk. Kɛ wä thil ran humanitarian mi liŋ li̱th bo̱r mi dee kac wä lat kɛ wä kɛn ci kɛn involve kɛn nɔmɔ ni wä ja̱a̱ŋ kɛn ŋa̱t bä tëë tha̱a̱ŋdiɛn kui̱ ni jɛ tëë ja̱a̱ŋ nuɔr ŋäc kɛn ɛ kɔn ɛ ri car ɛ kɔn ji̱ South Sudan. So jɔɔc ɛ ca pi̱w luäŋ mi luäŋ ɛ pi̱w. Kä nööŋ kɛ mi̱th ti ci dɛɛdiɛn cɛ expire ba ban ka̱m na kuk na lɛ luaŋ bä näk kɛ na. I̱ kumɛ gɔaa i̱ relationship kɛ ji̱ Uganda ci Uganda i̱ cop ni ɣöö according to mɛn ca lat i̱ nyimandan kä dɛɛ ni a thuɔ̱k. Ca ta̱a̱ wun nup kä ca lɛl kä rɛw la factory mɛn ɣɔl nup tëëkɛ factory mɛn ɣɔl nup South Sudan. Kɛ mɛn ɣɔl nup ɛn kual i̱ cam ji̱ Uganda. Mi nyuɔ̱n ɣöö tëkdan tamɛ tëë tet kä Uganda ko̱ cäŋ yikɛ jiäkni luäŋ kɛn kɔn wiɛth in this day dee kɛn tin kua factory dee factory jiö luäŋ kɛ dee luäŋ lath thi̱n dee kɛ nööŋ dee nɛy ti ŋuan dee li̱w kɛn cäŋ. Ca tëkdan ca kä ka̱m country dɔ̱diɛn ɛ wut mi yɔ̱ŋ ka̱m mi al Salva Kiir Mayardit. So nɔmɔ yɛn nɛy ti ku Salva support ku yɛn la guic dee mi jiɛɛk. Tëë country mi independent mi dee nyiŋ diaal dee wä lat a country dɔ̱diɛn thɔɔl ni wä dee pi̱w cɛr ka pi̱i̱ni cɛ luäŋ ɛnɔɔni wi̱c. Ci wec cɛ loc ni ru ci na com ni kɛ gak kɛ duel wal. I̱ bi na ba nyuɛɛc ni ciök juaacni kɛn ciök jiɛn dɔɔr kɛ lat ëë wal ëë lɛt kɛ nɛy tëë wal tëë kɛn duel wal i̱ jek. Kɛn ŋa̱t kɛn medication kan ni lat. Kɛn scientist ni bi raar lät wal. So yɛn nɛy ti kui̱ la support ku raar a guic in tämɛ kɛn puɔ̱c i̱ ku ben tɔ kä you are one among them. Kɛ ci duɔ̱ɔ̱r support mi ci ŋi̱th, mi ci pɛr ŋi̱th la support ni mi gɔaa kɛ ŋi̱th wala jɛn mɛn dee lat. Mɛ ca lat doctor ɔ ɛn ɣöö bi na loc kä ciök jiɛn tëë wal. Ba duel wal ba gɛk. Ɛ jɛn ti ŋi̱th kä dun bä yɛn i̱ diaal in kua SPLM-IO support. SPLM-IG, I mean, ki government Salva Kiir. Ɛ jɛn pek ŋi̱th kä dun nɔmɔ. Yɛn diaal. Ɛ cäŋ ram mi educated mi scientist ciö, jɛn pek ŋi̱th kä dun. Kɛ ci mi jiääk ci dee support mi ji̱ ram ŋäc ŋɔak. Nɛy ti ŋäc ŋɔak kä nɛy ti ci lo̱k ɛn Salva Kiir kɛ lar jɛ ram mɛ. Bɛ na naŋ kä level ti bi jiääk. Ti kulɛ cop ti tam. Ɛnɔ. Kä ji̱ ram mi educated. So gɔaa i̱ ko̱ di ŋa̱t di mi̱th kɛ mi ci dee expert. Kä kui̱ yɛn support gɔaa nööŋ ti dee den expert kä country mi tin ca lo̱k ba lath kä ŋa̱t ba lath kä thɔr biɛl ba nööŋ. Has logistic supply, has trading system kä ŋa̱t. Ba nööŋ yɛ ba wun kök ta̱a̱ jiar kun bi kɛn min nyɔk kɔk nɔ ni kɛ yio̱w ti ŋuan ti pɛr ni kɛ ta̱a̱ ndi nööŋ kɛ kɛn dee den expert. Kɛ yɛn ɛ wec mi gɔaa mi lat kɛ ŋɔak thin gɔaa ca ŋɔak ca ciɛk tin nööŋ kɛ Uganda. Ɛn dee lar yɛn ɣöö yɛn lat duɔɔp ɛ lat kä mɔ kui̱ luäŋkä. So bɛ jɔɔc mi di̱i̱t mi bumbum bɛ tuɔɔk. Ji̱ South Sudan ri̱wdiɛn cɛ gulɛ nɛy ti ca poison already. Ca poison kɛn mi̱th ɛ tɔ̱ ti nööŋ ɛ tɔ̱ kɛ tet Uganda kɛn Salva Kiir Mayardit kä ɣöö relationship kua nɛɛkɛ lɛ näk kɛ kui̱dɛ ŋɔak. Te poison things, chemical tekɛ thi̱n kɛ ɣöö cikɛ expire, bikɛ tha̱a̱ŋ nath bi kɛn tëkdiɛn yar. Plus ɣöö tëë nɛy ti a gul luaŋ bä, ti a nööŋ ŋɔak bä ɔn thɔŋ mi ti ca luaŋ kɛ kui̱ kɛn. Tëë nɛy ti a luaŋ bä ɣöö thukni ti jäl la ti luäŋ puɔ̱nydiɛn ɛ kɛn yɛn nɛy di̱t kua bä tɔ̱ SPLM wee yɛ. Ŋa̱t dee Doctor Machar wee yɛ. You know. So jäl yɛ la nɛy ti ca luäŋ. Ala agenda an dɔ̱diɛn dee nyɔ mat kɔr agenda kɛn ɛmɛ ɣöö yɛn nɛy tekä Mayɔm. Cua nin. Cua rɔ̱dun päl piny dee nyɔk lɛr yɛ cäŋ mɛ la yɛn wi̱i̱ a lar ɔ kɔn ɛ kɔn nuɔri cuŋ nɛy cuɔ̱ŋ la gɔl kɛ ci nɛy tekɛ yɛ kɛɛl mi ci nɛy jek la nɛy dun a bakɛ lat. So thil ram mi dee duɔr mi luäŋ kä ruaadɛ rɛy nuɔrä thil nuɔrä kɔ̱kiɛn thi̱n bä loc ni riɛt mɛ wal. Ma ban lɛl bi ŋa̱a̱m ba lar ɛ thuɔ̱k bia lar ɛ pa̱nykun ɛ thuɔ̱k thil nɛy mi dee nɛy mi luäŋ kä rɔ puc ɛ thil nuɔrä kɔ̱ŋ thil. Kɛ population dun cɛ dee mi pa̱a̱r kɛ population ja̱a̱n diaal. Bia ja̱a̱ŋ diaal bia puɔ̱t mi ci rɔ man ŋɔɔk cikɛ Mayɔm kap ko̱r. Mi puɔ̱t kɔn ja̱a̱ŋ jɛ mɔ ɣöö te kɔn kɛ population. Mi di̱i̱t mi päärä kɛ mɛ te jurä ci mɛn te tɛɛt ciakä nɛn ɣöö tekɛ ko̱r luäŋ kɛn ko̱r. Ɣöö thilɛ kɛ population kɛ ɣöö thilɛ kɛ population ci kɛn ko̱r ja̱a̱ŋ dee luäŋ kä kɛn ko̱r nuɔɔr dee luäŋ. So population ɛ kɛl mi te contribution di̱i̱t kä ɣöö bi raan buɔ̱m. Kɛ ɣöö nɔnɔ cua car ɛn ɣöö bɛ te buɔ̱m bia jɛ gɔl kä gɛr mi kɛn nuɔɔr te kɔ̱kiɛr mat thi̱n. La bɛ ruac nuɔɔr la nuɔɔr kɛ la bɛ ka liɛŋɛ kä ta̱a̱ ɛ cooperation mi gɔaa kɛ nuɔɔr kä wuɔcɛ liak. Ala ko̱r ɛmɛ ko̱r ɛ lat kɛ mɛ ja̱a̱ŋ thilɛ gua̱a̱ bɛ gɔl ci cɛ bi gɔl ɛmɛ dɔ̱ŋ ba tuɔ̱ŋ ni kɛ Mayɔm. So ko̱r nɔ be careful. Gaatkun tiɛtɛ kɛ ko̱ bikɛ yɛ bök kɛ rɛy nhial mi wee kɛn bi yɛ nöŋ ground force mi di̱i̱t mi ca rial kɛ lɔŋ kä bɛ go̱r ɛ gua̱a̱n te gaat thi̱n bɛ gaat bɛ kɛ wä näk kɛ ci kɛn go̱r ɛ wuni mɛ la problem kä ja̱a̱ŋ. Go̱o̱r kɛn gua̱a̱ bikɛ gaat rɔ näk thi̱n ba population di̱i̱t kul näk kɛ gaat ci kɛn respond bar kɛ ni kɛ ci ɣɔk kɛ thilɛ kɛ cik thilɛ kɛ mac kɛ mɛn kɛɛl. So go̱o̱rɛ jɛ bia te ni kɛ stand by ta̱a̱n te yɛn cuŋ ɛ jɛn wän bia ŋa̱c ɛn ɣöö te yɛn kɛ ko̱r. Gat cɔal i̱ wut cɔal i̱ Mik Mik ja thi̱n. Ku nɛ kɛ organize dam sri kɛn kɛn ja̱a̱ŋ kɛ nuɔ̱ɔ̱r ti a naŋ thi̱n. Ti bikɛ te thi̱n bä mɛ gaatkun kä kui̱ yɛn mɛ bi tuɔɔk rɛy wecdun ni kɛ nɛɛkun kui̱ yɛn lɛ gaŋ i̱ ram mɛ raanda ca dee kueth ci jiɛl a lat ti gaŋ yɛn kɛ ca diaal lat kɛ ruaacni jiɛk. Bɛ te nɛy ti bi thiac bä ɣän gua̱a̱k ko̱r ɔ ben kɛ ɣöö kɛ nɛy tɔ̱ ti te kɔɔr kiɛɛr ɔ kɛn diaal kɛ nɛy ti ŋi̱thdiɛn cɛ jiɛk. Ci ŋi̱thdiɛn jiɛk tha̱a̱ŋdiɛn kɛ dual dual mi raan ŋa̱c ɛn ɣöö juɔc kɛ na bɛ na bɛr kä lɛɛr kɛ ɣöö ba kulɛ bɛ nhɔk ɛ ja̱a̱k. So nɔmɔ tiɛt jɛ gɔaa kɛ ɣöö nɔnɔ mɛn bia lat ɣöö bia rɔ mobilize kä bia rɔ mat kɛɛl kɛ ji̱ bɛ tiɛɛw ti kɔ̱kiɛn te kudun kɛ ɣöö thil dam mi bä ben kui̱c mi nanɛ. Ci ji̱ Pan Gak dee cop kudun kɛ ɣöö kɛn thiek yɛ tɔ kä cɛn dee wä lar i̱ lɔw kɛn ji̱ kɛc nan kɛ yɛ. So kɛ ɣöö nɔnɔ go̱o̱r jɛ bia ŋa̱t lɛn tämɛ. Nɔmɔ jɛn capɛ ja̱ŋ kul lɛl. La ŋakni a näk bɛ dic kɛɛliw bɛ ɣööth kui̱c ɛmɔ bi kui̱c ɛmɔ lɔ dɔth baaŋ bi ji̱ kɛ lɔ te ci nɛy te ko̱o̱r. Cieŋ kɛl nɛy ti wä näk bɛ wä nyɔk ɣööth bɛ ɣööth kä yɛ. Ɛ la dic yɛ wä rɛy lɔɔk tëë te gaatkun thi̱n. Wä kɛn support rɛy lɔɔk ɛn ta̱mɛ cɛ wä. Cɛ rɔ jiɛk nɛy tɔr kä lɔɔk ti miɛth. Ti mɛn te wut yal ŋa̱t nya lɛw ni thi̱n kuëth nya lɛw ni. Cɛ kɔ ba̱ny wi̱ni kua tɛm guam kuan kuɛ nɛy ti lɔɔk gaŋ piny i̱ dic thi̱n mi bi ben. Cɛ dic nyɔk naŋ kɛɛliw bɛ dɔ̱ bɛ nyɔk naŋ kɛɛliw bɛ rɔ guath. Ɛn dic in ŋa̱t kɛɛliw bɛ nyɔk naŋ bɛ naŋ kä yɛ kɛɛliw. Bɛ jic bɛ tiɛw bɛ lɛ wä dak nɛy ti a nyuur kɛ dɔ̱ na kun nath cɛ na ba̱ny nɛy ti cam jiɛc ti nyɔn nyɔn tekɛ gɛn tɛn liŋ ni ŋak gua̱a̱ kɛ dic. Kä thil nɛy ti te kur ti cuŋ. Bikɛ na ku lɔ gaŋ piny buɔy rɔ ku lɔ riöm kärɔ. Bɛ wä gua̱a̱mɛ ci ji̱kɛ dee miɛri. Ɛ jɛ lat lɛt jaŋ mɛn kual lo̱k kä ram mi ci thiay nɛy ti pɛl pɛl mɛ gui yɛn la nɛy rapɔ bi nɛy kueth. Ci thil respect kä. But ɣöö mɛ latkɛ mɛ raan wä gui jɛ deeply ram mi tekɛ deep understanding kä tekɛ long vision. La gui la guut guam yɛ very worse. Bɛ jɛ bɛc mi jɛ. You know, bɛ jɛ bɛc mi jɛ dee kulɛ gɔaa ni wä dee Kuoth kɔn luaŋ banɛ luaŋ. Köön tɛɛ bä canɛ nɛn wɛn kɔn tin tuɔɔk. Ɛn wä naŋ ja̱ŋ raan bɛ i̱ ben jiök ŋu raan bɛ naŋ. Bɛ wä näk mëëdan ci lan ka lat kä lat kɛ na kan bet kä social media. La dal ni liŋ na kä dee tuɔɔk di. Ɛn tɛɛ ni yɛ tuɔɔk. Ca na bä naŋ na Mayɔm ti kap kɛ nuɔri ca kam ja̱a̱ŋ ci ja̱a̱ŋ naŋ kɛn wä näk ni nyuur kɛ ni dhɔriɛn ca lar wä kɛ na ti kua näk bara kɛ ti na ni nyuur kɛ. Nööŋ kɛ nuɔrä. A jiɛn a ku ja̱a̱ŋ lɛ go̱r ɛn ɣöö dee kɛn la̱t kɛ ɣöö mi cikɛ kum kɛp dee kɛn ɛ cäŋ liŋ kɛ raan ŋak ja̱a̱th thi̱n ɛ wa bumɛ go̱r ɛ ɣöö bɛ nuɔ̱ɔ̱r bɛ cuɔ̱ndiɛn bɛ ŋa̱c dee kɛn nööm nuɔ̱ɔ̱r nööŋ jɛ cia yan in thɔ̱ŋ bakɛ bɛ näk ɛ nɛy. Dee nööŋ kä dee kɛn ɛ wä näk. Inɔ kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ ti bɛc bɛɛc a jiɛn a kuɔl ɛ go̱r ɛn ɣöö dee kɔn dhil pal kɛ ɣöö dee Kuoth kɔn luäk dee kɔn path. Dee kɔn dhil ruac kɛ ɣöö dee kɔn organize dee unity dee wä lɔcdan dee kɔn lan kɛl so dee kɔn path. Ɛ thil liak ɛ thil ɣöö dee duɔl luäŋ kä ruaadɛ thil ram luäŋ duɔl rɔ. A wä lɔcdun ɛ gɔaa thil ram luäŋ duɔl rɔ a yɛn kɛl a yɛn jɛn mɛr kä mɛ te wi̱i̱ nath ɔn ta̱mɛ tëëkɛ nɛɛkɛ ti la wä kɔɔrɛ. Ko̱r ɛ kap kä Iran i̱ cɛ kap kä ruaadɛ. Kapɛ jɛ ti Europe kɔɔrɛ kɛ ɣöö mi tëë nɛy ti ci ŋak piny wi̱i̱ diaal ca wec ɛ moc kɛ raan kä wi̱i̱ Europe. Mi wec ɛmɔ wec jiɛɛr bi ŋak ji̱, bi ŋak ji̱ rom kɛ jɛ. Ɛ jɛn kuɔl luaŋ ko̱rɔ. Cɛ dee wel America mɛ kärɔa dee jɛɛl wi̱c muɔ̱ɔ̱n kärɔa thil na ti te kɔɔrɛ. The same to Africa bä. Well keeping post kä Africa gui yɛn nɛy ti car thin. Ɛ dec dee mi te ji̱ Africa ti la nɛɛkɛ tin country in de nhɔk lat ɛ lɛt ɛ. Inɔ. Mi ɛ ko̱r ɛ lät kä Africa bɛ tɛr kɛ dec mɛ te kä Africa ti la nɛy ti car. Ɛ jɛn kuɔl ɛ luaŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Thil ram dee duɔl luäŋ kärɔa ɛ thil nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔɔr. So go̱o̱rɛ jɛ bia rɔ a ciet kɛ nɛy kɔn tekɛ bɛ tiw ɛn dɔ̱diɛn. Bia rɔ la duɔ̱ɔ̱r bia ruac. Bia rɔ kuc mɛɛth yɛ nɛy ti lo̱k ŋa̱t di bia gaatkun bia moc gua̱a̱p bia tɔ̱w thi̱n gɔaa mi tëë UNMISS bia lath kä UNMISS kɛn diaal. Ɛ gat ci te raar. Yɔ cɛ ben cɛ tiam kä kumɛ tëë mɛc ti di̱t bia cu riŋ ala pɔl yɛn bɛ nɛy näk ɛ näk bi wä. Cɛ bi pa̱a̱r kɛ wä näk ɛ näk gaat kɛ wä bɛ yɛ näk kä bia kɛ näk. Bi kathara bɛ te thi̱n kui̱ni diaal. Kɛn cia ko̱r cu luaŋ kä thilɛ mi bil nuan kɛ yɛ mi bɛ lɛ wä jek yɛ jɔk. Kɛ mi cia ko̱r luaŋ dee wä jɛ gaat dee gaat bök dee ko̱r yu ben dhia̱a̱c dee ti car ben dhia̱a̱c guamɛ wa gaat luak. Ɛnɔ. Nɔmɔ dee lat yɛ ɛn wä yɛn. Ta̱a̱ kä tension mi gɔaa, ta̱a̱ kä tension mi gɔaa ko̱r kä kɔn kɛ ja̱a̱ŋ jaathin. Ja̱a̱ŋ ci kɛn ŋa̱c ɛn wä cikɛ fail already kɛ ɣöö ɛn ta̱m IO jɛn car mɛ ca recognize kä European Union kɛnɛ jɛn America. Ca Salva Kiir ca lo̱k. Kɛ ca ŋa̱c ɛn ɣöö thil development bɛ nööŋ näk ni na. Yio̱w ti naŋ guam wël la näk ti jiäk ti ci kɛn ɛ kam jɛ jɛ. America cɛ yio̱w thop wël näk ni kɛ nuɔɔrä. Kam jɛ yio̱w wël la ni duel wal. La ni duel gɔrä. Primary ni dee lat kä county ni diaal. Inɔnɔ la ni caari tin bi jiɛn kä central part of the country outside. Bikɛ jiɛn kä Juba wä kɛ i̱ bɛrɛ gua̱a̱th wä kɛ ni kɛ bumɛ level. Bi ta̱a̱ jiar cu jal kä ti duel wal thi̱n. Kä te police ni thi̱n in gua̱n thätä ti kɛp criminal tin la na diaal ri jiäk. Kä te duel gɔr thi̱n ti gɔr gaat in ci dee ben kä Juba tekɛ thi̱n. Cɛ wä kɔk ni kɛ mɛc. Cɛ wä gup ni kɛ na bia can ni na näk la cɛ wä lɛ ni kɛ terrorist activities. La lɛ ram jiäk mi nɛɛk nath. Kä kam jɛ kɛ la nyiŋ mal te dee wä la ni ti gɔw te dee na ku luäk. Ɛ jɛn kuli cop ni kɛ jiök na luɔc rup cɛ gɔaa ni mɔ. Bia nyuɛɛ ni ji̱th jiɛn kɛnɛ ŋa̱n ni la wal. Ɛ duel wal kä gak. South Sudan la jiɛn kä level puc kä mɛmɛ bɛ wä kä puc in tɔ̱diɛn bi na puc kɛ jɛ puc di̱i̱t. Duni wä puc bɛ kulɛ di̱t kä nɛy tin kuth Salva Kiir support. Kɛ ɣöö nɛy ti ci lo̱k ŋa̱c jɛ kä nɛy ti pɛl ŋäc kɛn ram mɔ ram mi jiääk thilɛ ŋi̱eth a duɔɔr ɛn kɛl i̱ mi ti minded. Nɛy ti kul te kɔrɛ cir ŋi̱thdiɛn kɛ jɛ kɛ ɣöö ci raan dee support mi gua̱c mɛn la̱tdiɛn. Raan dhil support kɛ ɣöö mɛn la̱tdɛ jɛn mɛn dee la̱t. Inɔ. Ɛn dee la̱t yɛ ruac ɛmɔ dee jiök ɛn ɣöö yɛn cuɔmɛ rɔɔdun guäthnikun diaal kä yɛn ji̱ Ulaŋ. Cua rɛy nhial guic nhial bia wee na kɛn mi na lo̱c nyuur nyɔk gaat wee. Cɛ ŋi̱i̱c cɛ kɔn la̱t yɛ gua̱c ci wä cɛ jiök cɛ wee lɔw tëë ci nyuur kudun kä rɛɛdɛ piny, rɛɛdɛ piny yɛn lɔw yan kui̱ raan ŋäc yɛ cɛ gaat kɛ yɛ naŋ ni kui̱ buny. Ɛ mi te Ulaŋ rɛw te Ulaŋ buny kɛnɛ Ulaŋ ŋa̱t bia yɛ naŋ Ulaŋ duŋ buny. So kɛ ci rɛy nhial cɛ border cɛ ba cross ba thiec ɛ country mi kä bi gaat bi wä nyuur la safe. Bi UN bɛ wä guɔ̱r wi̱n UN cɛ go̱r kumä go̱r ni guäth ni te refugee thi̱n. Mɛmɛ la kumɛ jɛn ku kumɛ la bä gui̱cɛ bɛ na cɔl bia luɔ̱ny wi̱c go̱o̱r ɣöö dee a ɣöö kumɛ ja̱a̱n mi kulɛ ben näk ni na kɛ ɣöö yɔɔkɛ na mi cikɛ ben. Bi humanitarian kulɛ ben la luäk a na luäk kua luäk na jɛn bɛ kulɛ mi̱th thi̱n ɔ puɔ̱ny dee kɛ kɛ ɣöö dee thilɛ yɔw. Bɛ kulɛ mi̱th kam nath wanɛ kä ba ram commissioner ba bɛ duɔ̱ɔ̱r kulɛ jek ba wee ti bɛl ti kɛ nööŋ commissioner. Inɔ. So kɛn diɛɛl tɔ̱tɔ̱ plus far jiɛŋ ti latkɛ ba kä lat through mɛn cɔal Rose. La Rose ɛn ku la kumɛ rom kɛ humanitarian agencies kä South Sudan. So bɛ kul te ti jiɛ kɛ Rose bikɛ kumɛ kul luäk. Mi thilɛ na thilɛ Rose thilɛ kumɛ thilɛ a ŋa̱t humanitarian bi thilɛ yio̱r bɛ na kiir bɛ dhia̱a̱c la baŋ bɛ tɛɛr a wi̱i̱ ta̱a̱ kɛ yɔn ikɛ däk thilɛ rɛc ti jɛ kɛn kɛ dɔ̱ɔ̱k gua̱a̱ bikɛ mac rɛc ki bikɛ puur la pa̱nykiɛn. Mi cɛ kɛ däk ci na bɛ dee rɔ rit dee lɛn lɔ dɔth baŋ dee ji̱k lɔ luny thi̱n. Kɛ ɣöö thilɛ mi ba cam thi̱n. So nɔmɔ go̱o̱r jɛ bɔ bia ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö ko̱r kɛl ɛn ɣöö jiɛn na woc na rɔ bɛ thil gat kɛn ciek thil ŋa̱t ɛmɛ bi lɛ ben bi kɛ li̱w ɛ buɔth ku lɔ te muun kɛ rɔ bi te thi̱n bia jal jal wun bɛ yɛn dee yɛn bo̱r bia rɔ woc bia wun palɛ rɛk bɛ lɔ te thi̱n gua̱a̱th thi̱n mi cam thi̱n. Mi bɛ kɛn ɛ cɛ nyɔk bɛny piny. Inɔ so kɛn ko̱r tɔ̱tɔ̱ kɛ ko̱r ti ŋuan ti jɔc ɛ dee kɔn raan ɣam kɛ duŋ lat kɔn raan liŋ kɔn nuɔɔrä. Kɛn dee lat yɛ tɔ̱ walɛ kɛn tɔ̱tɔ̱. Bia te mal, bye bye.